Абон ӕнхъӕлмӕ кӕсын ӕрыгон ӕмӕ курдиатджын фӕндырдзӕгъдӕгмӕ. Иу хатт дӕр ӕй чи федта, уыдон сты иузӕрдион. Йӕ къухты фӕндыр раст бумбулийау у. Куы йӕ айвазы, уӕд та музыкалон инструменты зӕлтӕ дардмӕ айхъуысынц. Дардмӕ айхъуыст йӕ ном дӕр. Ныр ӕй зонынц канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр – Польшӕйы, Францийы, Турчы, Тайваны, Китайы ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты. Йӕ цагъд хицӕн кӕны иннӕтӕй. Базыдтат ӕй, абон мӕ уазӕг Саутуалты Саудзӕццаты Аслан кӕй у, уый? Цымӕ йӕхӕдӕг та хицӕн кӕны иннӕтӕй? Йӕ алыварс чи ис, уыдонӕн фылдӕр цавӕр миниуджытӕ уарзы? Цымыдисаг уӕм кӕсы? Мӕнмӕ дӕр. Йеуӕд ма йын йӕхи бафӕрсӕм. Мӕ уазӕг ӕрбацыд. Аслан, мӕнӕ кӕмӕн хъӕлмӕ кастӕй. Алы боны гас нӕм цу мидӕмӕ рахиз. Бузныг, бузныг, ӕрбад дӕ хорзӕхӕй. Ӕз дӕм рагӕй куы нхъӕлмӕ кастӕн. Фадат афтӕ рауади мӕ куысты фӕдыл рагӕй нал фембӕлдыстӕм. Фӕлӕ абон тынг ӕхсызгон у, мӕнӕ та иумӕ кӕй стӕм, уымӕ гӕсгӕ. Ныр афишӕтыл куы федтон концерт дӕттыс, зӕгъгӕ, уӕд мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, зӕгъын, ацы лӕппуйы рагӕй нӕ федтон мӕ цымӕ цавӕр фӕндтӕ, цавӕр бӕллицтӕ, цавӕр зӕрдӕйы ахастӕй ме ис ныртӕккӕ. Уый цӕг у, Жанна. Мах демӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу дыууӕ азы нӕ фембӕлдыстӕм. Кӕд фылдӕр нӕ уыд. Кӕд фылдӕр нӕ уыд. Цы ивдзинӕдтӕ дӕм ӕрцыди уыцы рӕстӕгмӕ? Цӕмӕй раппӕлай, уый дын ис? Фылдӕр рӕстӕг дӕ нӕ федтон, йе ӕрхъуыды кодтон. Уымӕн ӕмӕ иу цалдӕр азы размӕ фехъуыстон, зӕгъгӕ, Саутуалты Аслан хъуыддаг бакодта. Ӕхсӕз азы размӕ скодтон бинонтӕ. Мӕ бинойнаг у Гӕззаты Индира, кӕцыйы уарзын, кӕцыимӕ цӕрын, куыд фӕзӕгъынц, ӕмӕ ойӕ. Уый цы тынг ӕхсызгон у. Йе ркӕсыс цастӕ нӕ федтон, афтӕ зӕгъыс, ӕхсӕз азы размӕ. Емӕ дӕ уӕдӕ уыйбӕрц нӕ федтон ӕз дӕр. Ӕмӕ де мкъай дӕр аивады кусӕг у? Ме мкъай аивады нӕ кусы, фӕлӕ кусы психологӕй. Куыдӕй базонгӕ стут? Фадат афтӕ рауад, ӕмӕ мӕ бинойнаг чи у, уый царди уыцы афон Нью-Йоркы, Амырыкы. Ӕмӕ мӕ кӕмдӕр мӕ клип ауыдта ӕви куыд рауад, уый нӕ зонын, фӕлӕ мӕнӕ мын ӕй раджы, раджы зӕгъгӕ, мӕнӕ мын ӕй радзырдта йӕхӕдӕг. Йӕ зӕрдӕмӕ Телевизорӕй дӕ бауарзтон. Басасти йыл. Басасти йыл, о. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй фӕцыдтӕ, уый дын не схъӕр кодта. Уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр бамбарӕн ис, уымӕн ӕмӕ дӕ аивадуарзджытӕ бирӕ сты. Нӕ, азӕй-азмӕ дӕр сыл ӕфты сты алы кары адӕм. Дӕ фӕндырдзагъд кӕй зӕрдӕмӕ цӕуы, уыдон сты хистӕр кары дӕр, фӕсивӕд дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр уыдонмӕ Фӕсивӕд, фылдӕр фӕсивӕд у. Фылдӕр фӕсивӕд. Фылдӕр фӕсивӕд. Цыдӕр афон ма хъуыды кодтам, цӕмӕй Амырыкы саразӕм ӕмӕ концерт цӕмӕй мемӕ ма рацӕуа иу 20 адӕймаджы уыцы концерты бакусынмӕ. Раджы мӕм уыди концерт, уый та уыди Словакийы, Братиславайы. Мемӕ уыди цалдӕр адӕймаджы. Абон та мӕ агурынц Хуыцауы фӕндӕй, кӕд Хуыцау бафӕнда, уӕд рауайдзӕни Венгримӕ мӕ концерт раттынмӕ. Цы тынг ӕхсызгон, уый та куыдӕй рауад? Венгрийы цӕрджытӕй чидӕр федта ӕмӕ концерт ӕмӕ Загътой, Асланы музыкӕ тынг ӕввахс у мах националон музыкӕмӕ, ӕмӕ йӕ мах, мах фӕнды, цӕмӕй йӕ ӕрбахонӕм. Мы кӕсдзыстӕм, кӕд бахоной, уӕд. Мӕ цӕст ын уарзы, цӕмӕй рауайа. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр афтӕ загътай, ома фылдӕр фӕсивӕд зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ фӕндырдзагъд. Уый, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй, ӕмӕ йӕ ды дӕхирдыгонау цӕгъдыс. Сусӕггаг дӕр нӕу, дӕхӕдӕг дӕр ыл сӕттыс, ды цӕгъдтытӕ аивыс, аранжировкӕ кӕй хонынц, ахӕмыл бафтауыс. Ӕмӕ цагъд баззайы, куыд у, афтӕ, фӕлӕ ӕндӕр хуызы фӕхъуысы. Кӕддӕр Уый дӕхимӕ дӕр афтӕ цымыдисаг кӕсы, нӕ? Кӕддӕр Гӕздӕнты Булат загъта, кӕд ис гӕнӕн, уӕд ӕй урсагау зӕгъон. Бафӕлварӕм у. О, я цитирую этого человека. У него блестящая техника, но у него совершенно свой вкус и свой, свое умение донести. играть, донести. Угу. Мамон уыцы Гӕздӕнты Булат йӕ афтӕ кӕй загъта, уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон. Уымӕн ӕмӕ абоны бонмӕ Гӕздӕнты Булатӕй кадджындӕр фӕндырдзӕгъдӕг ӕз нӕ зонын. Ӕмӕ дын Гӕздӕнты Булат дӕр дӕнцӕгӕн хӕссинаг уыдис. Уӕвгӕ, хистӕр кары фӕндырдзӕгъдджытӕ дӕр хъуыстгонд фӕндырдзӕгъдджытӕ гыццыл нӕ уыдысты. Мыстулон, Реуазты Сим, Булат йӕхӕдӕг, иннӕтӕ дӕр ма. Ды дзы фылдӕр кӕй уарзтай, кӕй хуызӕн дӕ фӕндыд суӕвын ӕрыгонӕй? Ӕви ӕрдӕбон дӕр ма йӕ куыд загътон, афтӕмӕй дӕуӕн дӕ цагъд хицӕн кӕны. Хицӕн кӕны иннӕтӕй. Ног аранжировкӕтӕ дӕхи загъдау модерновый кӕй хонынц, ахӕм у, нӕ? Модерновый авангардный у. Уый дӕ зӕрдӕйӕ афтӕ цӕуы? Куыдӕй сӕрхъуыды кӕныс, дӕ зӕрдыл куыд ӕрыфтынц? Мӕ зӕрдӕйӕ, уымӕн ӕмӕ куыд зӕгъӕм, афтӕ ӕмӕ ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы куыд цагътой, цы музыкӕ уыди, зӕгъдзысты, афтӕ дӕр схонӕм, ӕмӕ нӕ уидгуытӕй цагътой фынгыл. Ӕмдзӕгъд кодтой. Ӕмдзӕгъд кодтой. Абон та гыццыл ӕндӕрхуызон музыкалон салам лӕвар кӕнӕм мах не ппӕт дӕр. Мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы цагъд ма кӕнон, фӕлӕ йӕ гыццыл фӕрыгондӕр кӕнон. Ӕмӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хорз у. Иутӕ цӕгъдынц рагон цӕгъдтытӕ, куыдӕй нӕм ӕрхӕццӕ сты, афтӕ, ӕнӕивгӕй. Уый дӕр хорз у, цӕмӕй историмӕ культурӕ хъахъхъӕд цӕуа, фӕлӕ цӕмӕй рагон мелодитӕ нырыккон хуызы хъуысой ӕмӕ цӕмӕй парахатдӕр кӕной ӕмӕ цӕмӕй фӕсивӕды зӕрдӕмӕ цӕуой, цӕмӕй йӕ ногӕй фехъусой, уый тыххӕй та, ӕвӕццӕгӕн, цагъд аивын хъӕуы. Нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн афтӕ рауайы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ уарзынц, ӕвӕццӕгӕн, ӕрыгон фӕсивӕд. Уый та уӕлдай ӕхсызгон у. Фӕсивӕдтӕм се ргом куы здахой, уӕд дын царддӕттӕг сты. Дӕ афишӕтыл фыст ис, ома сценӕйыл 33 азы. 30 азӕй фылдӕр сценӕйы чи ис, уымӕн йӕ зӕрдӕ нӕ аивта. 16-аздзыд лӕппуйӕ куыд рацыдтӕ сценӕмӕ, ныр дӕр ахӕм зӕрдӕимӕ рацӕуыс? Ӕви тынгдӕр тӕрсыс? Фылдӕр бӕрнондзинад ис. зӕгъдзынӕн, мӕн ӕвӕццӕгӕн Ирыстоны зӕххыл нӕй иу адӕймаг дӕр, ӕмӕ Суанты Кимы чи нӕ уарзта. Ӕмӕ кӕддӕр ӕрыгон лӕппуйӕ райдыдтон филармонийы кусын, ӕмӕ Суанты Ким уыди мах къорды мидӕг концерты бригадӕйы. Ӕмӕ кӕддӕр уымӕй фехъуыстон ӕз Аслӕнбег, чи нӕ тӕрсы, тӕрсы сценӕмӕ рацӕуынмӕ, уый артист нӕу. Ӕз дӕр ма фехъуыстон уыцы ныхас. Ӕмӕ йӕ ӕхсӕрдӕсаздзыд лӕппуйы зондахаст, йодӕ рӕстӕджы артист ӕмӕ ныртӕккӕ ныртӕккӕйы кары артист. Мӕ концертмӕ чидӕриддӕр ӕрбацӕуа, уыдонӕн хъуамӕ ӕз балӕвар кӕнон бӕрӕгбон. Бӕлвырдӕй хъуамӕ бакусон ӕмӕ уыцы музыкалон композицитӕ, кӕцытӕ уарзынц, уыдонӕй уыдзысты сӕ хуыздӕртӕ ӕвдыст. Ӕмӕ сӕм табуафси, мидӕмӕ сӕм хонын мӕ музыкалон аивады фӕдыл. Чи рбацӕуа, уыдон та, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ цингӕнгӕйӕ ацӕуой, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ у. Стӕй ма ахӕм дӕр ныхас фехъуыстон дӕуӕй. Бирӕтӕ афтӕ зӕгъынц, ома кӕд иугӕр Аслан исты концерты сӕргъы ӕрлӕууыд, исты кӕнын райдыдта, уӕд ӕй кӕны хорз, бӕлвырд, раст ӕмӕ дзы рӕдыдӕн бар нӕ вӕййы. Афтӕ у цӕгӕйдӕр, нӕ? Никуы ма дзы уыди рӕдыдӕн бар, уымӕн ӕмӕ ӕз мӕ концертыл фӕкусын иу дыууӕ-ӕртӕ мӕйы, ӕрмӕстдӕр дзы чи, чи вӕййы мӕ концерт, уыдонӕй хорз ӕмбарынц. Ӕрмӕстдӕр дзы декорациты куыст дӕр стыр вӕййы. Алцыдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй уа бӕрӕгбон. Ӕнӕмӕнгӕй. Афтӕ у. Йе иугӕр композициты кой кӕнын райдыдтам ӕмӕ музыкалон программӕйы, уӕд ӕй зонын, дӕ уарзон композитор чи у ӕмӕ ӕппӕты фылдӕр кӕй уацмыстӕ уарзыс, ирон композитортӕй уый. Фӕлӕ йӕ кӕд мыййаг исчи нӕ зоны, уӕд ма йӕ уыдонӕн дӕр схъӕр кӕнӕм, ма йӕ басусӕг кӕн. Дӕ уарзон композитор чи у? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй ирон адӕймаг, кӕцы нӕ уарзы Ӕлборты Феликсы музыкӕ. Уымӕй лирикондӕр ӕмӕ уӕздандӕр музыкӕ, ӕвӕццӕгӕн, схъӕр кӕнын дӕр нӕй. Кӕддӕр бирӕ азыл рацыди ӕмӕ мӕм бацыди ӕрыгон лӕппу, зӕрдӕ рыстӕй уыди рынчын. Ӕмӕ мӕ бацагуырдта Феликс, Феликсы музыкӕ. Дохтыр дам ын ӕй бацамыдта. Уыцы Феликсы фыст музыкӕ зӕрдӕйы низ лӕмӕгъдӕр кӕны. Мӕн ӕй балӕвар кодтон. Уый диссаг, уый тынг диссаг фӕкасти. Бирӕтӕ загътой фӕстӕ, уый, дам, ӕцӕг у. Феликс йӕхӕдӕг куыд уӕздан адӕймаг уыди мӕ куыд Зӕрдӕ йӕм бӕрста, нӕ? Алцыдӕр. Уӕдӕ, стӕй ма мӕнӕн мӕ царды мидӕг ис тынг кадджын адӕймаг, кӕцыйы ӕнӕхъӕн Ирыстон зонынц, уый у Махъоты Ацӕмӕз. Кӕддӕр Ростовмӕ куы ацыдтӕн консерваторийы ахуыр кӕнынмӕ, уӕд мын Ацӕмӕз загъта, Аслӕнбег, бауырныдта, ӕрмӕстдӕр ды Ӕлборты Феликсы нӕ уарзыс, бауырныдта, ӕз рагон лӕппу куы уыдтӕн, уӕд Ӕлборты Феликсы нотӕтӕ уыдысты мӕ базы бын. Кӕс-ма. Уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди. Ома уымӕн дӕр уарзон композитор, нӕ? Ӕртӕккӕ та у афтӕ рауад, ӕмӕ консерваторийы ахуыргонд фӕдӕн. Мӕртӕккӕ фыссын кандидатон диссертаци ӕмӕ йӕ фыссын Ӕлборты Феликсы аивадон сфӕлдыстад. Сфӕлдыстад. Дӕ концерты дӕр йӕ уацмыстӕ уӕдӕ ӕнӕмӕнг уыдзысты, нӕ? Мӕ концерт райдайдзӕн Ӕлборты Феликсы уацмысӕй, кӕцы хуыйны «Ах, любовь». Уыцы кино алчидӕр хъуыды кӕны, мӕ йӕ уарзынц. Уӕвгӕ уыцы мелодитӕ иу хатт чи фехъуса, уыдон ӕвӕццӕгӕн никуы ферох уыдзысты. Ер афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ, дам, Ӕлборты Феликсы уацмыстӕ зӕрдӕйы низтӕ дзӕбӕх кӕнынц. Дзӕбӕх кӕнынц. Дӕхӕдӕг исты афтӕ ӕнкъард, ӕрхӕндӕг зӕрдӕйы уацары куы бахауыс, адӕймаг ӕнкъарддӕр фӕкӕны, цыдӕртӕ дӕр ӕрымысы, уӕд йӕ уацмыстӕм фӕхъусыс? Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, цӕмӕй адӕймаг йӕхицӕн сараза зӕрдӕйуаг, уӕд бауырныдта, уый диссаг у. Уӕд сбадын сусӕгӕй кӕмдӕр къуымы ӕмӕ мӕхицӕн сусӕгӕй фӕцӕгъдын ханты цагъд. Дӕхӕдӕг фӕцӕгъдыс? Мӕхицӕн мӕхӕдӕг у. Ома фӕндырӕй удӕнцой исыс, нӕ? Кӕйдӕр загъдау ханты цагъдӕй. Ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Кӕсыс, ӕхсызгон мын у дӕ сусӕгдзинӕдтӕ кӕй не мбӕхсыс ӕмӕ нын сӕ кӕй дзурыс, уый. Фӕлӕ ма йӕ куыд зонын, афтӕмӕй дӕ царды уыдис иу адӕймаг, стыр ӕмӕ дзы рӕсугъд фӕд чи ныууагъта ӕмӕ дын ныры онг дӕр ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕмыл кӕй нымайыс. Байаты Альбинӕ. Уӕ цард ӕнгом баст уыди, кӕддӕр ма загътай, ома Альбинӕ у сылгоймаг, цавӕр хъуамӕ уа, ахӕм. Азтӕ рацыдысты, нӕ? Ды йӕ цавӕрӕй бахъуыды кодтай? Кӕд уый дӕр карз сылгоймаг уыди, уӕддӕр. Домаг, растдӕр зӕгъгӕ. Альбинӕ тынг кадджын уыди мӕ царды мидӕг. Ӕрыгон лӕппуйы, ӕхсӕрдӕсаздзыд лӕппуйы райста йӕ къордмӕ ӕмӕ мӕ сахуыр кодта аивады куыд цӕрын хъӕуы. Мӕ мӕ мад дӕр рухсаг уыд, мӕ мад дзырдта уыцы хабар. Аслӕнбег, дӕ паспорты мӕ къам цӕуынӕй, фӕлӕ Альбинӕйы къам цӕмӕн и? Зӕгъын, мӕ мад, абон кӕд ӕз аивады исты ссардтон, уӕд уый у иуылдӕр Альбинӕйы руаджы. Ӕмӕ уый ӕцӕгӕй у, кӕд худгӕ дӕр мыл бакӕнӕнт, чи мыл худы, уый, фӕлӕ Альбинӕ куы нӕуал уыди, уӕд ыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕ боны фӕкуыдтон. Ахӕм зын мын уыди. Ӕмӕ дӕ чи зоны, уыдонӕй се ппӕт дӕр зонынц, куыд арӕх ӕй мысыс ӕмӕ йӕ мысӕн бонтӕ куы рхӕццӕ кӕнынц, йӕ райгуырӕн бон, йӕ мӕлыны бон, уӕддӕр ӕдзухдӕр вӕййыс йӕ цыртдзӕвӕны фарсмӕ. Йӕ цыртдзӕвӕны цур дидинджытӕ сывӕрыс ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕуылдӕр фӕныхас кӕныс йемӕ. Иу афон ӕфсӕрмы кодтон, уымӕн ӕмӕ йӕ цыртдзӕвӕны цур трамвай дӕр фӕцӕуы, адӕм дӕр фӕцӕуынц, машинӕ дӕр фӕцӕуынц. Фӕлӕ мӕн иу афон мӕхи ӕрцахстон уыцы ныхасыл ӕмӕ хъуыдыйыл, цӕмӕй ӕфсӕрмы кӕнын Альбинӕйыл кӕуын куы хъӕуы. Ахӕм адӕймаг ма кӕм уыдзӕни Ирыстоны зӕххыл? Мӕ йӕм бацӕуын, мӕ уӕрджытыл слӕууын, мӕ йӕ бацагурын. Ма мӕ бауадз Рӕдийын дӕр, стӕй мӕ ма бауадз, цӕмӕй мыл, цӕмӕй мӕ бахӕрой. Уыди хабар афтӕ дӕр, цӕмӕй кӕцыдӕр адӕм мӕм раст ныхас дӕр нӕ кодтой. Мӕ гӕсгӕ хӕрам о, ӕмӕ Альбинӕмӕ-иу бацыдтӕн, мӕ уӕрджытыл слӕууыдтӕн ӕмӕ мӕ гӕсгӕ мӕ ныххуыс кӕны мӕрдты бӕстӕйы. Дӕ дыккаг мадыл ӕй нымайыс? Мӕ дыккаг мадыл ӕй нымайын. кӕм ис, уым сызгъӕрин талатӕ суадзӕнт, ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй дыл хӕрзаудӕн кӕны уырдыгӕй дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Цалдӕр хатты уыдтӕн дӕ концертты ӕмӕ-иу уым дӕр ӕрхъуыды кӕныс йӕ ном. Кӕнӕ йӕ номыл исты видеоӕрмӕг бацӕттӕ кӕныс, кӕнӕ цагъд снывонд кӕныс уымӕн. Ацы хатт дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕн, нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй ацы хатт дӕр уыдзӕни. Йӕ рӕсугъд кӕфтытӕй иу кӕцы сӕвӕрдта йӕхӕдӕг, уыдзӕни мӕ концерты, кӕцы хуыйны уырыссагау «Солнце Осетии», иронау ын нӕй ном. Ирыстоны хур, нӕ? Ирыстоны хур, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ схонӕм нӕхӕдӕг. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр загътон, ома ды афтӕ дзырдтай, сылгоймаг цавӕр хъуамӕ уа? Кӕд уӕ уый фенын фӕнды, уӕд бакӕсут Байаты Альбинӕмӕ. Ер, ды йӕ куыд бахъуыды кодтай, афтӕмӕй йӕ хуыздӕр миниуджытӕ цавӕр уыдысты? Цы йӕ хицӕн кодта иннӕтӕй? Байаты Альбинӕйы схонын куыд мӕ зӕды хай, уымӕн ӕмӕ абон, ӕвӕццӕгӕн, Саудзыцаты Саудзыцаты ӕмӕ Саутуалты Аслӕнбег, ӕвӕццӕгӕн, уӕвгӕ дӕр нӕ уыдаид, уыцы сылгоймаг йӕ тых ӕмӕ йӕ хъаруйӕ мӕныл куы нӕ фӕхӕцыдаид. 16 аздзыд лӕппуйыл бирӕ тыхгӕнджытӕ уыди, ӕмӕ Байаты Альбинӕ загъта, ай у мӕнӕн мӕ кӕнгӕ лӕппу, мӕ йӕм мачи уӕндӕд. Ансамбльмӕ дӕр дӕ уый ӕрбакодта, нӕ? Аланмӕ. Уӕд ма Аланмӕ нӕ, уӕд Альбина сарӕзта къорд «Арт». О. Ӕмӕ та ӕрыгон лӕппу, уӕд ма советон рӕстӕджы уыди распределение хуыдтой. Иронау куыд уый нӕ зонын. Ӕмӕ уӕд мӕн ӕрбахуыдта къорд артмӕ. Ӕмӕ йемӕ фӕндырӕй цагътай? Йемӕ фӕцагътон йӕ амӕлӕт бонмӕ. Фӕлӕ кӕсыс, уӕддӕр... Иу цыдӕр ма дын радзурон, Жанна. Тынг ӕхсызгон мын уыди уыцы хабар. Кӕддӕр рӕстӕг нӕ къордмӕ рцыди Альбинӕйӕн йе рдхорд, ӕмӕ мӕ цагъдмӕ байхъуыста ӕмӕ бафарста Альбинӕйы, чи дын у, чи Альбина ацы лӕппу? Мӕ йӕ уырыссагау загъта, кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕй уырыссагау зӕгъон. Володя, это мой гармонист. Уый айхъуыстон, цыма мӕнӕ, цыма мӕ Альбина ӕлхӕнгӕ бакодта. Это мой гармонист. Ахӕм Базыртӕ дыл базади? Уӕдӕ. Йод, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕтӕй стылдӕр аргъ уыди, нӕ? Уымӕй фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, аргъ нӕма федтон ӕз. Ӕгайдӕр. Альбинӕ зын ферох кӕнӕн у цӕгӕйдӕр. Фӕлӕ мӕ цы бафӕрсын фӕнды, йодӕй фӕстӕмӕ дӕ цард сбастай ансамблимӕ. Ома, зӕгъӕн ис, ӕрмӕстдӕр цагъд нӕ уарзыс, фӕлӕ кафты цагъд дӕр. Кафджытимӕ иумӕ цӕгъдын. Альбинӕ дӕ ууыл дӕр сахуыр кодта, цӕмӕй кафӕг, кафӕджы ӕмбарай йӕ къухы айст, йӕ къахы айст, ӕртӕккӕ цы кӕндзӕн, уый. Ӕмӕ иумӕ Альбинӕ иу мах не адӕймаджы ппӕты дӕр хуызӕн ахуыр куыд кодта уат. афтӕ, уымӕн ӕмӕ абон, дам, абон кафӕг чи у, сымах кафджыты музыкал, музыканттӕ стут, ӕмӕ абон кафӕг йӕ боныхъӕд йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, кӕнӕ йӕхи ӕвзӕр дары. Сымах ӕй хъуамӕ ӕхсат йӕ къахывӕрд, йӕ алы къахывӕрд. Бамбарат. Уый мах сахуыр кодта Байаты Альбинӕ. Йӕ къахывӕрдмӕ йӕм кӕсут. Ӕмӕ дын ныр ӕнцон у кафджытимӕ кусын, нӕ? Ӕмбарыс сӕ? Ӕнӕмӕнгӕй. Уый ӕхсызгон у. Йӕ риугӕр Альбинӕ дӕ дыккаг мад у, уӕд дын ис дӕхи мад дӕр. Ацы цард дын чи фенын кодта, уый. Ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй дын фӕндыр дӕр, фӕндырдзагъды фӕндагыл дӕр уый сывӕрдта. Куыд рауад уый ӕхсӕзаздзыд лӕппу, куыд равзӕрста фӕндыр? Уый мӕхимӕ дӕр абон дӕр диссаг кӕсы. Ӕвӕццӕгӕн, сывӕллон уӕвгӕйӕ ауыл Чи йӕ нӕ зоны, уыдонӕн дӕр ӕй уыцы хабар радзурӕм. Ӕвӕццӕгӕн, равзӕрдзӕни велосипед. Ӕз та цӕмӕдӕр гӕсгӕ равзӕрстон фӕндыр. Чи йӕ нӕ зоны, уыдонӕн дӕр ӕй радзурӕм. Асланыл 6 азы куы цыди, уӕд ын йӕ мад йӕ размӕ йын фарста сӕвӕрдта, фӕндыр дӕ хъӕуы ӕви велосипед? Ӕмӕ ӕхсӕзаздзыд лӕппу равзӕрста фӕндыр. Ӕмӕ Йодермӕ дӕ къухты ис. Уӕдермӕ мӕ къухты, стӕй мӕ мады гӕс нал у бирӕ азы. Фӕлӕ мын фадат дӕр нӕ радта, ӕгас ма куы уыди, уӕддӕр, цӕмӕй ныууадзон уыцы хабар. Уӕд уыцы афон мын тынг зынаргъ фӕндыр балхӕдтой. Ӕмӕ цыдӕр афон ма уӕд хъӕбыс хӕцынмӕ дӕр ацыдтӕн, фӕлӕ мын фадат нал уыди. Уӕд мын загътой, кӕнӕ аивад, кӕнӕ хъӕбысхӕц. Йе рдӕбон хъӕбысӕй ахӕцыныл? Йе рзӕгӕй исты хабар ис? Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ о. О, хъуыды ма сӕ кӕныс, нӕ? Фӕлӕ, фӕлӕ мӕ фӕнды уӕддӕр дӕ мадыл аныхас кӕнын. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй хорз кӕстӕр уыдтӕ, лӕггадгӕнӕг. Ӕмӕ йе нӕниздзинад куы фӕцудыдта, куы фӕрынчын и, уӕд ын лӕггад бирӕ фӕкодтай ӕмӕ, хъыгагӕн, куы нал уыди, уӕд дын тынг уӕззау цӕф уыди уый дӕр. Уӕвгӕ се ппӕтӕн дӕр. Мады ад чи нал ӕвзары, уыдон уыцы зындзинадӕй, ӕвӕццӕгӕн, зындӕр ницы ис. Фӕлӕ ды та аивады кусӕг, аивады архайӕг ӕмӕ адӕймаг ахӕм зӕрдӕйы рыст куы райсы, уӕд ды дӕхӕдӕг нырма ӕрыгон лӕппу, иунӕгӕй куы аззадтӕ, уӕд тых кӕцӕй райстай? Мӕ мады бацыд низ, ӕмӕ уыцы 15 азы цалынмӕ рынчын уыди, уӕдмӕ йӕм фӕкастӕн, мӕ бон куыд уыди, афтӕ. Бирӕтӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ дӕр ӕй фӕзӕгъынц, бӕргӕ, кӕд дам исчи лӕг уӕвгӕйӕ йӕ мадӕн скодта аргъ ӕмӕ йӕ сбуц кодта, уӕд там Аслан ды дӕ 15 азы ӕцӕгӕйдӕр хӕринаг дӕр ын кодтон, хсгӕ дӕр ӕй кодтон. Мӕ бон куыд уыди, афтӕ йӕм зылдтӕн. Уый цӕгӕй у, уый цӕгӕй у хабар. Куы нӕуал уыди, уӕд та мӕнӕ ансамблы чидӕриддӕр мӕ фӕдыл мӕ фӕстӕ ӕрбацыдис, ӕрбацыди зианмӕ, уыдон загътой, Аслан, ӕртӕ боны ды ӕнӕцӕссыгӕй куыннӕ фӕлӕууыдтӕ. Афтӕ рауад. Адӕни фӕстӕ аивад баххуыс кодта фӕстӕмӕ цард банкъарын. Аивад, уый цӕгӕдӕр аивад. Уӕд уыцы рӕстӕг ансамбль «Арт» разамонӕг уыди Цхуырбаты Вадим, ӕмӕ мын радта ӕрмӕстдӕр дыууӕ къуыри, цӕмӕй мӕхимӕ ӕрцӕуон. Мӕ дыууӕ къуыри фӕстӕ рацыдтӕн куыстмӕ. Ма бар-ӕнӕбары дӕхиуыл фӕхӕцыдтӕ? Бар-ӕнӕбар, уӕдӕ куыд вӕййы. Дӕ мады тынг фӕндыди, цӕмӕй фӕндырдзӕгъдӕг суай. Ӕмӕ ма цалынмӕ дӕ фарсмӕ уыди, уӕдмӕ дын федта дӕ циндзинад, дӕ концерттӕ? Мӕ фыццаг концерт уӕдмӕ куыстон филармонийы, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы. Мӕ фыццаг концерт ӕрцыди уӕд филармонийы. Мӕ уӕд мӕ мад уый бӕрц дзӕбӕх нал уыди, фӕлӕ йӕ бахуыдтам, ӕрбакодтам ӕй ӕмӕ йӕ ӕрбадын кодтам. Мӕ федта, мӕ иунӕг концерт мын федта мӕ мад. Мӕ фӕстӕ цы загъта? Исты дын загъта? Уӕддӕр уый йӕ бӕллиц уыди, нӕ? Куыд загъта, уый зоны. Нӕ сыхӕгты лӕг Плиты Лёва ӕрбахаста газет «Рӕстдзинад» ӕмӕ дзы мӕныл фыст ӕрмӕг. Ӕрмӕг. Ӕмӕ йӕм бацыдтӕн, хӕринагӕн ӕрӕвӕрдтон, уӕд мӕ мад уыйбӕрц нал лӕууыди йӕ къахыл. Ӕмӕ мын йӕ, йӕ хъарм къухӕй афтӕ скодта мӕ хъӕбул, уыцы хъарм къух ӕз ныронг хъуыды кӕнын. Дӕ зӕрдыл ӕй бадардтай. Куыд мӕм кӕсы, уый зоныс? Мӕнӕ дӕ концерт ӕрхӕццӕ кӕны, де сфӕлдыстадон фӕндаг нырма даргъ уыдзӕн, ӕмӕ дын дыууӕ зӕды хайы ис, ӕмӕ дын уыдон зӕрдиагӕй ӕххуыс кӕндзысты, ӕмӕ дӕ хъуыддӕгтӕ дӕр рӕстмӕ кӕндзысты, дӕ концерттӕ дӕр иу иннӕмӕй хуыздӕр уайдзысты. Ӕмӕ та кӕд ногӕй сфӕлдыстады кой кӕнын райдыдтам концерттыл, музыкалон уацмыстыл, уӕд ӕрдӕбон загътай, ӕппӕтӕй фылдӕр Ӕлборты Феликсы кӕй уарзыс. Йӕ уацмыстӕ, растдӕр зӕгъгӕйӕ та. Фӕлӕ дын ӕхсызгон вӕййы мелодитӕ аивын, цӕгъдтытӕ гыццыл аивын. Иннӕ адӕмыхӕттыты мелодитӕ дӕр райсыс, иннӕ композиторты цӕгъдтытӕ дӕр фӕкӕныс. Цымыдисагдӕрӕй ӕмӕ зӕрдиагдӕрӕй кӕуыл бакусыс, ис дын ахӕмтӕ? Концерт схуыдтон Аслан Шафтвалов лучшее. Ӕмӕ дзы уыдзӕни ног композицитӕ, кӕцытӕ нырма ничима фехъуыста. Цыппар ног композици дзы хъуамӕ равдисон. Иннӕтӕ та адӕмы уарзонгонд композицитӕ чи баззади, уыдон. Кӕй бауарзтой ӕмӕ кӕй мысынц, уыдон, нӕ? Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ рауайы, ӕмӕ сценӕйы арӕх уазӕг нӕ дӕ? Адӕм дӕ уарзынц, дӕ уындмӕ бӕллынц, фӕлӕ арӕх не сбуц кӕныс. Цӕмӕн афтӕ уай? Фадӕттӕ нӕй ӕви афтӕ фӕнд кӕныс, ома ӕгӕр арӕхдӕр хорз нӕу? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕгӕр арӕх дӕр адӕймаг куы уа сценӕйы, уый дӕр ӕгӕр хорз нӕу. Ӕгӕр куыд фӕзӕгъынц, ӕгӕр цӕхджын дӕр дойны кӕны. Ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕ азы рацыди мӕ та ногӕй та дӕттын концерт. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕ азы фаг рӕстӕг рацыди. Ӕмӕ цӕмӕй та мӕхи равдисон Ирыстоны адӕмӕн. Куыд ма зонын, афтӕмӕй сахуыр кодтай продюсерыл дӕр. Ома ныр дӕ продюсер, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр кӕныс дӕхи процент, дӕхи концерты куыст. Цӕмӕн афтӕ уайы, зын куыст у ӕви иннӕты нӕ хъӕуы ахӕм ӕххуыс? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у зын куыст. Стӕй мӕнӕ ма ӕрӕджы чидӕр бафарста, ӕмӕ дӕм дӕ концерты фӕдыл дӕ директор цӕуынӕ зилы. Махмӕ ахӕм фадат куы уаид, нын директортӕ ӕмӕ администратортӕ куы уаид, уӕд бӕргӕ ӕнцондӕр уаид, фӕлӕ нын кӕм и уыцы фадат. Уымӕ гӕсгӕ бирӕ адӕм, бирӕ артисттӕ сӕхицӕн нӕ исынц продюсер ӕмӕ директор дӕр. Мӕн ӕмӕ уый тынг зын, зын уый фидын дӕр хъӕуы. Уый дӕр у, ӕвӕццӕгӕн у. Афтӕмӕй та сӕрниз нӕу, дӕхӕдӕг алцӕуылдӕр куы мӕт кӕнай ӕмӕ алы хъуыдаджы фӕдыл куы зилай, уӕд. Уымӕ гӕсгӕ йӕ кӕнӕм, Жанна, ӕртӕ азы иу хатт, фондз азы иу хатт, цӕмӕй, цӕмӕй иу азы йӕ ӕртӕ хатты куы кӕнай, уӕд уыйбӕрц тых кӕм и. Мах, мах та мӕнӕ Хадыхъаты Алла мӕнӕн у мӕ крестный мад, уый дӕр ӕй фӕкӕн ӕртӕ, фондз азы иу хатт. Бамбӕрстон дӕ. Хӕрзӕрӕджы уыдтӕ Турчы дӕр. Фараст мӕйы дзы фӕцардтӕн, кӕд раст хъуыды кӕнӕн уыд. Фараст мӕйы. Мӕйы, фараст мӕйы у. Ӕнцон дын дзы уыди, кӕрӕдзи хорз бамбӕрста туркӕгтӕ ӕмӕ ды? Куыд фехъуыстон, афтӕмӕй дзы дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Кӕд искуы исты бӕстӕйы зӕгъон, мӕнӕ куыд артист мӕ гастролты кӕцы уыдтӕн, уӕд фыццаг зӕгъдзынӕн, Туркӕй фылдӕр ӕз ницы бауарзтон, ницы бӕстӕ. Уымӕн ӕмӕ ахӕм ӕгъдау, ахӕм кад сарӕзтой Турчы цы ирон адӕм цӕрынц, уыдон. Куы сӕ фӕхонынц Туркы ирон адӕм, уӕд сӕм тынг хъыг фӕкӕсы. Мах дам куы нӕ хонӕм, Уӕрӕсейы чи цӕры, уыцы ирон адӕм. Мадам, мах дӕр хонут, Турчы чи цӕры, уыцы ирон адӕм. Ӕмӕ уӕвгӕ раст куы дзурай, уӕд афтӕ хъуамӕ уа, нӕ Турчы чи цӕры, уыцы ирӕттӕ. О. Ӕмӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй туркаг ӕвзаг дӕр сахуыр кодтай. Ну, гыццыл зон. Рох дӕр фӕкӕны ӕвзаг цал азы рацыди. Фӕлӕ мӕнӕ ӕрӕджы уыдыстӕм ансамбль Аланимӕ бӕрӕгбон, ирон бӕрӕг, ирон бӕгӕныйы бӕрӕгбон. Мӕ лӕппутимӕ аныхӕстӕ кодтон, чи ма мӕ хъуыды кодта, уыдонимӕ мӕ гӕсгӕ ӕрхъуыды кодтон ӕртӕ бонмӕ ӕвзаг. Ер куы абарай, мах нӕхӕдӕг сахуыр стӕм нӕ ирон ӕвзагыл, ирон культурӕйыл, ирон ӕгъдӕуттыл, ӕмӕ куы абарӕм бынӕттон цӕрджыты туркаг ирӕттимӕ, уӕд уыдон цӕмӕй хицӕн кӕнынц махӕй? Сӕ сӕйрагдӕр миниуджытӕ цы сты? Ды дӕр сӕ ӕвӕццӕгӕн бафиппайдтаис, нӕ? Хъуыдыты аныгъуылдтӕ, фӕлӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй ансамблимӕ дӕр куыстай уым. Ома, туркӕгтӕ куыд кафынц ирон кӕфтытӕ ӕмӕ махмӕ куыд кафынц, зӕгъӕм, уый хицӕн кӕны? Ӕз уыдтӕн хуынд ирон диаспорӕйы хсӕнмӕ ӕмӕ сӕ ахуыр кодтон, мӕ бон куыд уыди, афтӕмӕй ирон взагыл ӕмӕ ирон фӕндырдзагъдыл. Стӕй ма сын ӕнӕмӕнгӕй цагътон алы изӕр дӕр фӕндырӕй куы кафыдысты, уӕд. Ансамблы? Ансамбль, сӕ ансамбль у. Ӕмӕ уыдон кӕфтытӕ бахъахъхъӕдтой, раздӕр куыд уыдысты, афтӕ? Йӕ программӕйы райдиан ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы кой скодтай. Ӕмӕ сӕ уыдон ахӕмтӕй бахъахъхъӕдтой, куы алыгъдысты уӕды рӕстӕджы, уӕды рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, ӕви аивтой? Мӕнӕ абон куыд бацыдыстӕм, уыцы кӕфтытӕ сын равдыстам, ӕмӕ уыцы кӕфтытӕ кӕнынц. Мӕнӕ зӕгъӕм, ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы кафт. нӕ федтон Турчы адӕмы хсӕн. Мӕнӕ, зӕгъынц, Гӕздӕнты Булат сласта музыкӕ ирон турк, турк симд. Уый цӕгъдӕм. Уый, уый дамы цӕг уыди, уый кӕддӕр Гӕздӕнты Булат, Булат кӕмдӕр хъӕуы ӕрхъуыста ӕмӕ йӕ ныффыста нотӕтыл. Ирон туркаг симд. Ирон туркаг симд у. Кӕс-ма, бирӕтӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ зыдтой. Зонынц ӕй, абон фӕндырӕй чи цӕгъды, уыдонӕй иуылдӕр зонынц. Ӕмӕ сымах фӕндырдзӕгъдджытӕ сымахӕй хуыздӕр хъуамӕ зонат, фӕлӕ ӕз зӕгъӕм нӕ зыдтон. Мӕ мын ӕхсызгон у, кӕй бамбӕрстон абон уый. Афтӕ фӕзӕгъынц, ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг дӕр схъӕр кодтай, ома музыкӕ дзӕбӕх кӕны, уд сыгъдӕг кӕны, ӕнкъарӕнтӕ циндзинадмӕ здахы. Нӕ? Афтӕ у. Фӕлӕ ды, зӕгъӕм, цӕгъдтытӕ аивыс. Ӕмӕ уый дӕ зӕрдӕйы ахастмӕ гӕсгӕ афтӕ вӕййы, ӕви куыд рауайы? Аранжировкӕ кӕй хонынц, уый дын куыд рауайы? Цӕмӕй, цӕмӕй цагъд уа гыццыл ӕрыгон фӕсивӕдмӕ ӕввахс, зӕй гыццыл аивын. Гыццылӕй куыд чидӕр мӕ куыд схуыдта рок-н-ролльный гармонист, зӕгъгӕ, зӕй гыццылмӕ афтӕ ӕрыгон кӕнын цагъд. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый рӕсугъддӕр у. Уадз мӕ ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы цагъд дӕр уа ӕмӕ ӕрыгон цагъд дӕр уа, цӕуылнӕ? Ома, уый дӕхӕдӕг нырма мидӕгӕй дӕ зӕрдӕйы ӕрыгон дӕ, ӕмӕ афтӕ, уымӕ гӕсгӕ? Мӕхӕдӕг у, мӕхӕдӕг. Ерма дӕ цы фӕндид саразын, зӕгъӕм, аивады, культурӕйы, цавӕр фӕндтӕ дӕм ис? Бӕгуыдӕр мӕ фӕнды, кӕд цыппар институты каст фӕдӕн, уӕд, уӕд абоны бонмӕ дӕн рӕвдз, цӕмӕй кӕд нӕ паддзахады мидӕг мӕ сӕр бахъӕуа, уӕд рӕвдзӕй лӕууын. Фӕндид дӕ исты разамонӕгӕй кусын? Организацийы, культурӕйы уагдоны искуы? Мӕ къухтӕ хӕрдмӕ сисдзынӕн, кӕд мӕ бахоной, уӕд. Уал Ома дӕм ис фаг зонындзинӕдтӕ дӕ, кусын дӕ фӕнды, тырнындзинад дӕм ис, ӕмӕ иугӕр дӕхи зӕрдӕйӕ ӕрыгон ӕнкъарыс, уӕд дын, ӕвӕццӕгӕн, ӕнцондӕр уаид фӕсивӕдимӕ кусын дӕр, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Жанна, абон хъуамӕ мах ӕрыгон фӕсивӕдӕн балӕвар кӕнӕм куысты бынӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр куыстыл дӕр бацархайӕм. Абон зӕгъӕм, афтӕ мӕ ӕрыгон фӕндырдзӕгъдджытӕ цӕуыны хъуамӕ бацӕуой, мӕ бынатмӕ мӕ ансамбль Аланы цӕуыны хъуамӕ цӕгъдой. Мӕн та кӕд, кӕд паддзахады бафӕнда, уӕд мӕн та ӕндӕр ранмӕ искуыдӕм аивӕнт. Ӕхсызгон мын у, цӕмӕндӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕ афтӕ рауайдзӕн. Ӕмӕ ансамблы дӕр фӕлтӕртӕ ивдзысты, нӕ фӕлтӕрджын фӕндырдзӕгъдӕг ацӕудзӕн, ӕрбацӕудзӕн ӕрыгон. Ды та баивдзынӕ ӕндӕр фӕлтӕрджын ӕмӕ ног зонындзинӕдтимӕ, ног хъуыдытимӕ амондзынӕ фӕсивӕдӕн ног зонд. Ер дӕхицӕн та дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Уый куысты фӕдыл. Ныр дӕхицӕн та дӕхи удӕн. Мӕхицӕн та, ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕппӕт дунейы адӕм дӕр ууыл хъуыды кӕнынц, ӕмӕ мын цӕмӕй уа амонджын бинонтӕ, цот, ӕнӕниздзинад, стӕй ма йыл ӕфтауын ӕнӕмӕнгӕй, уый та ӕрмӕст мӕ хъуыды фадат нӕу, фӕлӕ зӕй афтӕ ӕмбарын, стӕй Ирыстон дӕр мӕнӕ ӕнӕфыдбылыз цард куыд кӕна, мӕ дзы мах ӕвдисӕнтӕ куыд уӕм йӕ рӕсугъддзинады фӕдыл, мӕн ӕнӕхъӕн Ирыстон куывтӕй мӕ чындзӕхсӕвтӕй куыд бафӕллайын кӕна, бӕстӕ сфӕлдисӕг Хуыцау, цахӕм арфӕ ракӕна. Ой, цы хорз арфӕтӕ ракодтай, тынг ӕхсызгон мын у. Ӕмӕ ма мӕ нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн базонын фӕнды. Фӕстаг рӕстӕг арӕхдӕр хъусын дӕ ном, дӕ мыггаг, ӕмӕ ныр хъуысы Саутуалты, Саузӕццаты Аслан. Дывӕр мыггаг дын цӕмӕн ис? Куыд рауад афтӕ? Кӕддӕр Кӕддӕр иу историк уыцы хабар радзырдта, ӕмӕ нырма нывӕндгонд нӕма у, фӕлӕ загъта сымахӕн уӕ фыдӕлтӕ, фыдӕлтӕ рацыдысты Гуырдзыстонӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ Шафтвалов уый гуырдзиаг ӕвзагыл саудзыцатӕ хуыйны. Черные глаза, сау цӕстытӕ. Мӕ фысгӕ та кодтой мӕ фыдӕлтӕ саудзыцатӕ. Уый, дам, уыди кӕддӕр тынг бирӕ азы размӕ, мӕ, дам, сау Саветвали уыдысты царица Тамарӕмӕ фылдӕр ӕввахс мыггӕгтӕй. Йой ӕрӕджы базыдтай, ӕвӕццӕгӕн. Уый ӕрӕджы базыдтон, уыдтӕн Мӕскуыйы ӕмӕ Гуырдзыстоны посол махимӕ куыддӕр афтӕ рестораны батыр ӕрцыди, мӕ куы бацамыдтой, ай у фӕндырдзӕгъдӕг, ай у Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Шавтвалов Аслан. Уӕд, уӕд загъта, мӕ дӕ фыдӕлтӕ кӕцӕй рацыдысты, уый зоныс? Мӕ зӕгъын, кӕддӕр ӕй хъуыстон, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Кӕд дам дӕ нӕ уырны, уӕд, уӕд Тбилисы ис Важа Пшавели, зӕгъгӕ, архив. Мӕ дам ӕй фендзынӕ, сымахӕн уӕ мыггаг уыди царица Тамарамӕ ӕввахс. Ӕртӕ мыггаджы. Маманашвили, Шаветвали ӕмӕ Багратиони. Хӕрзаг сӕрыстыр дӕ уымӕй, да? Мӕхӕдӕг гӕххӕтт куы нӕ фенон, уӕд мӕ уӕд мӕ нӕма уырны. Уӕдӕ та уый, ӕвӕццӕгӕн, ноджыдӕр иу бӕллиц, ӕмӕ йӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг ссарай ӕмӕ йӕ дӕхи цӕстытӕй фенай, нӕ? Хуыцау бафӕндӕд. Бафӕндӕд. Аслан, стыр бузныг дын, кӕй нӕм саккаг кодтай, рӕстӕг кӕй ссардтай, зонын ӕй, ӕнӕвдӕлон дӕ, цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ бирӕ сты, фӕлӕ уӕддӕр ӕрбацыдтӕ, ӕргомӕй нын радзырдтай дӕ хъуыдытӕ, дӕ цӕстӕнгас, Дӕ миддуне нын раргом кодтай, дӕ уарзон адӕмы кой ракодтай, ӕмӕ мын уый уӕлдай ӕхсызгон у. Абон ма куыд загътон программӕйы, афтӕ дын ис зӕды хӕйттӕ ӕмӕ дын уыдон ахъазгӕнӕг уӕнт, дӕ фӕндӕгтӕ дын рухс кӕнӕд ӕнцонтӕй куыд цӕуой. Ӕмӕ дӕхицӕн бузныг, дӕхӕдӕг дӕхицӕн дӕ размӕ цы фӕндтӕ ӕмӕ нысантӕ сӕвӕрдтай, уыдон та рӕсугъдӕй ӕмӕ тагъд рӕстӕджы куыд сӕххӕст уой. Ами Хуыцау. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон мӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕн уарзон ӕмӕ зонгӕ адӕймаг Саутуалты, Саузӕддзаты Аслан.